Aye paiben tu kustalil, winik, ebistu kustalil chichobe. Kukaiko kima kolalil, kukaiko yaya olalil. Le betike, behlae, le kaikutasi sipkutsa, kukabainke kinam. Kektumbeya, tum kinam in kahlai, tumen istike ukahaliik. Toka bui, analtet, tumen letzulo. Tum kinam in pakat, tumen ich ego chenil sad usasi, chopu ich tumen letzulo. Tum kinam in tan, tumen tot ubino yubal, ma kuchi tumen letzulo. Tum kinam imuk, tumen hoch lanki lupeek, sis kuntabu ulilo tumen letzulo. Tum kinam in kai, tumen sahaku yubal, vale, mintun naka lukinam tushkin yumzilo. Cantar es natural en el ser humano y en las aves. Le cantan a la alegría, le cantan al dolor, y por eso el canto del Sipkutz del día de hoy es para el dolor. Y dice, se duele la memoria de haber perdido en el olvido su recuerdo. Sus códices fue víctima del fuego extraño. Se duele la mirada de haber perdido en la oscuridad su luz. Sus ojos fue víctima del dedo extraño. Se duele la lengua de haber perdido en el tartajeo su palabra. Su voz fue víctima del ruido extraño. Se duele la fuerza de haber perdido en la debilidad su potencia. Su muslo fue víctima del látigo extraño. Se duele el canto de haber perdido en el miedo su alegría, pero empieza a perturbar los oídos rebeldes de Yunzil.